Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík Októbor 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Moge ki kucíc gorér hoódde cis yiánore kúlasa buzónor beggúnottú dorkar asé. Hom se hom dilor bútore óileyo hasorot foida ók koumolla, koumottí. Añáráttu mili táibar thaim hoódde híte tákok goi. Añáráttu Mogólloi mili táibar thaim ar nái. Agor icce hunikiye zodi hoó, añáráttu mili táa foribó hoódde thaim íba zodi asé dé óile te tákok goi. Te tákile faribó. Íte tákok. Lekin añára no tákim. Étella añáráttu cis yiánore bicí zorurot honnán, ziyán Moge gorédde ki, goittó saádde ki, toi híyanor uore añárar muúntu zaiyóre faida gunari ki óit fare. Toi buzó yátte Rohingyattú ela dile hom no, ze ziyán buze yían hoó deri. Hóbor asé, Min Aung Hlaing e lacór mazé bicí bum maijjé, ín hóbor. Ói Mongdu, Busidong, Rasidongor mazé yó bicí thong gorér militari sorkar. Militari sorkare hoódde, añárar zobinor uore oinno uggúa hókumot aibó, oinno kiyé hókumot goríbo, namumkin. Hóbor aró asé. Zibá uggúa Ensin ziyolot, doñr doñr ziyol ókkol baindé dé eçé, ziín Bormar rajjonitir ham goittó manúic ín bekkín eçé golai aijjé, ziín dóri faijjé eri. Kintu moitte moitte tokriban tin ar háit zon enkor. Ar uggúa senelottí BBC e hoódde 17 uore, RFA senele hoódde tin ar háit zon moijjé. Dabai gorí no fariyóre. Ín Min Aung Hlaing e hoódde. Min Aung Hlaing e goijjé dé. Dabai gorí no fari hozon? Tin ar háit zon. Toh manúic furanné beggín fura zargói. Hísab gora foribó de, manúic furanné beggín fura zargói. Añárar loiyóre, Ruáingar loiyóre uggúa cácok goijjíl de manúic accíl. Háji Eluen sáb, U Eluen sáb. Ki nam ekkán hoó, Ruáinga namor mazé. Íba óilde Kofi Annan Commissionor appewang. Mane ér bútore asé de manúic eriya. Kofi Annan Commission goijjíl de íte mori giyói. Commissionor uga thazare bana dil teo mori giyói. Ítara bou zamai dunúzon mori giyói, kintu ekzon de ar uggúa, Aung San Suu Kyi naki hoó de íte mori giyói. Motamuti beci issá furai giyói. Bura bura ín beggún céc ói zargói. Lekin Bormar hálot kiccú bodolot de yián nái, bolke aró mozbut ór. Bolke aró mozbut ór. Toh NLD party golot goijjé de yián maincé bekkúne zaner, dec báñgi diyé de yián. Ítara uggúa ibá bút no, tuáñra parliament bañdíbolla kucíc no goijjó, en hoiyé de yián hotá no mane de, yiánor mazé pothor, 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 pothor dekún dóri felaiyé de. Hotá hondilla no mane de. Ítara hoódde añára bút fai giyí goi. NLD, í hóbor. Hoódde añára bút fai giyí goi. Añára ya parliamentot góli imbó háilla. Raitta zaiyóre beggín Naypyidot, zaga ba zaga zaiyóre góli roiyé. Toi 2 taríkor din, 1 taríkor din zai góli roiyé, 2 taríkor din, kúlto deri, ratiya bekkúnore beci issá maincóre dóri félai. Ítarar ofis, adalot wagaira wagaira beggún dóri félai. Toh tarare yar age hoiyé tuáñra parliament no goilló, no baindó, iín cáñgoi baade. Eçé bút sóiyi no, decóittaye no maner, étella. Tóile ítara sail de atta adama bañdí felok goi, bañdí, bañdí zok goi. Lekin ítara hoiyé de military order yián no mane. Hoódde añára faiyé, añára bañdiyum. Ere bútore hóraf gom ki óiye hoódde hín Mogor faida, Bormar faida, Bormaye goijjé no goré hoódde hín ítara aibá alok hísab. Toi héen hoiyóre ítara kessú dóri félai, mottor ítara public hortal di neeli giyói. Ín age hoi fare, hon hare dóille hon neelibo, hítare maille hon neelibo, ín schedule banaiya, time table banaiya military ttí. Ítara raite raite manúic dóri félai mottor, tarfor din manúic rastat neeli giyói. Foila kessú neille, tarfor din kessú neille, tarfor din kessú neille, gorom faní marer, manúic marer, tiyai marer, maitte maitte ekkuare dec sára ói giyói bekkún. Arekbar fatol ói giyói ya. Oke? Toh, yián boro ekkán, dhoóñr ekkán cis mes goijjé NLD party. Yián ki kélai no zane, yót zaiyóre. Buçor guriyóre, gura dec báñgi. Ebarot mazé to bekkún mori zaibi. 65 bosór, 70 bosór óito, ene ekkán neta ókkolor zindigi, umor ekkán lamba beci. 65 bosór, 70 bosór, 80 bosór, manúic ziínor umor ói giyói dóri félaiye, hín beggún halas. Ibá beggún mori giyói, Aung San Suu Kyi só beggún mori giyói. Ane wala noiya generation e kessú noiya buziyóre noiya ham goribo de. Lekin hín Min Aung Hlaing or thengor tole gola foribo, endilla ekkán acabadi. Ín hóbor. Moge ki gorer? Moge ki gorer? Ruáingare foila hotár mazé Moge hoiyé de, yiántu 2 mac anik age, 3 mac anik age. Zibá uggúa Tuamra Neng asé. E Tuamra Nenga Moge hóde Satgar uttor mikkár manúic hodún ór ói giyói. Mane Chittagongor desa, Chittagongor elakar kessú uttor mikkár, doun mikkár manúic kessú ór ói giyói. Mane zagar thíkana hárai giyói. Manúic híine saádde Ruáinga buli nam diyóre Arkanore hókumot goríballa Arkan yián tarár dec en hoór. Í hoddin age hoiyé de hotá. Yar baade 5 taríkka, Agostor macor 5 taríkka, Ruáinga beci zibá maijjé, hoçé giyar mazé, Sainor hañsar mazé, Mongdu. Maribar agottí Ruáinga kessú keppan dhuiccú enta ókkole, fonna no zane, beelomi ókkol. Fonna no zane, beelomi ókkol, elóm hóde cis yián foríle no, foríyore foijjó de yián cáltiget luwa foré. Cártiget, cártiget, yián tuñí foríyore buzí faijjó de ekkán cár óibo de, tuáñtte ekkán cáror tiget dibo. Yián loi tuñí cár óiye de yián, mane foríyore cár óiye tuáñr, tuáñr faida óiye. Faida óibolla ekkán tiget dibo. Tiget sára elomdar beci issá. Mogore sáñt dito hoddin. Tiget sára elomdar. Dui kelas foijjé, madrasattu daiye, Bormat goille, Borma fonat goille, Borma fonattu dai, madrasat goille, hintu ezzohanat goille, to hintu dai dóri aiyóre WhatsApp-or kunat dóijje, aññí dóijji, tuñí dóijje, boddaye dóijje, héndilla hodún manúic Mogore sáñt dito hoódde. Elóm nai de nai, helómo nai. Ab ki yar bade zaiyóre zodi sáñt dito hoór, íinolla buli tará ki hotá ókkol nelaiyé, tará 20-25 zon manúic híine. Paáthor bútore zodi ektelaf óileyo, Rohingya koumottú hoto dóilla paáth asé, paáthor bútore zodi ektelaf zodi óileyo, añár paáth, tor paáth, uitar paáth zodi ektelaf zodi ó, yar bade no Rohingya koumottú ekkán cisor mazé Rohingya koum mutmain, Mogore mariyóre dec lo. Moge añáráre beci maijje, añára ítarare rahám gore de cis yián añárar bútore ar aní no farir. Kende? Moge musolmanore beci maijje. Étella rahám hoódde cis yián musolmanor dilor mazé foida gorai no farir, foida no ór. To étella hítarar loi, ítara yó añáráre no sai, añára tarare no sai. Héndilla mazé zare ze mari fare héndilla óiye. To Faáñçor bútore zudi honókkan bec kom óileyo, ekzonor faáñç ekzone dei no faredde óileyo, lekin Mog mariyóre dec luwa foribó de yiánor mazé 95 fisót, 7 fisót manúic ettefak Rohingya koumor bútore. Mog mari mani Mogore zaga hínottú duñrai di, Sujjor tolat Nepal foóñsai di, Sri Lanka, Tripura, Tibbot foóñsai di, zobin yiánor mazé Rohingya hókumot góror mazé 95 fisót, 7 fisót manúic ekmot. Faáñçor silsila íba alok hotá. Héçe 20-25 zon manúic híine hoódde Mogor loi milo. Zonom, zonom hoódde ciz ekkán asé. Dua durut. Zonom hoódde bou dekíle dua yad no táke. Cúndor mikká zodi mongol baijja beçiyain óiye de óile, mongol baijja beçiyain ekká goríyore, cúaigga mikká. Toi bou dekíle dua yad no táke. Éntoile éen ottót fuain óde híin Mogor sáñt de. Ót faile? Toi Mogor sáñt de de hítara honó ki no táke. Dua durut thík no táile hítara solasol thík no táke. Hodún maincé hoódde fuaitar háñça tañça baze, ebbe cóitanor dóil. Uitó no deké cóitanor, e cóitanor kaháni fúinne dua. Toi bout ki hoódde fuaitar ebbe sola fira háñça tañça hoódde ba Mogor dóil beça. Sule sale. Mog de dikké. Tui no solain dile ami ke debo? Tabke ehón Moge aiyóre ki hoitó sar yián beci zoruri. Moge hoódde Arkanor zobinot mazé manúic beggúnottú uggúa zaga foribó. Añárattú Bormare cáçaito mone hoilé. Bormare zodi añárattú duraito mone hoó, Arkanor zobinot manúic beggúnottú ekattá zaga foribó. Te ekattá ódde hozon yián hoó. Sówa háñttuwa añcthuwa koum asé takriban. Héçe duwa koumor añárattú aró Mog beci, Mogottú aró Rohingya beci. Mane, Hindustanor mazé manúic musolman kúb beci, goniyóre Hindu beci en hoó. Kiyá? Gonar gurar mazé Hindu. Goniyóre Hindu beci en hoó. Kiyólla? Musolman beci en hoilé ítarar demakor mazé ekkán cis aibó de ki, ó mare, eçé udda kene dú musolman. Hábalaibó. To Arkanor zobinor mazé gonoiya Mog hísabe, Borma hísabe musolman hom, Mog beci en hoó. Añárattú hodún demak komzur ola hodún manúic asé gonoiya. 40 lak Rohingyare hoiddé en hoó. Holak 40 lak Rohingyare hoiddé. To ekkuare takor mazé báñra foicá zodi duiya báñra sura gorí ore 2000 dile goni no zanibo ite. Ite 40 lak Rohingyare en hoó. To hone kiye golot goijje, yián dase zindi bosór golot tái giyé, hé, eneri hone kiye 40 lak en hoiyé de, yiánor mazé zindi bosór maincé hoóat táikke de, zilafi banaiye ban. Zilafire kiye, hono uggúa maincé dase, hodo engori fes di, fes di, fes di banaile, tin fes, arai fes. Tin fesor matát zai zilafir fes siri zaiboi. Ta arai fes ibare zilafi en hoó. Ó zilafi beha banail de, zilafi uzu banaile ar maincé no há. Zilafi ken uzu? Ye 40 lak ze hoil, híte 40 lakot tái giyé de yián to ar 40 lakottú 50 lakot, 100 lak, 200 lakot uri no farer. To Rohingya beci óileyo, caiyat hom óileyo, Moge dakedde Rohingyare no. Rohingyaye buzedde añárare dakedde. Moge dakedde Rohingyare no. Sai na? To añárare batil gorí ítaraye raj goríbo de zaga yiánor mazé héndilla buzedde. Lekin hodún sola fira, hodún héndilla cóitanor séka loi hodún fuain nai. 25 zon, 20 zon, anik óit fare. Ettefak cóitanor dóil. Ó, sadaka, imandari, Mogor dóil, endilla hodún fua burar bútore hodún nosol asé, fuaine óit fare, buraye óit fare, hodún manúic asé koumor bútore. Manúic híine ódode. Hítararé saát hoódde añáráre hoiyé dé, hoó tuáñráre. Kiyá hoódde, tuáñráre yían hoónor motolob asé ekkán. Cúuror dát dóille mora, ere dile mora. Mogor sáñt diyé dé, Arkanor zobinor bútore zará asé, baáror inta hotá basi giyé, kiyóre kiccú goríbar nái, kiyá zar decót tar hókumot asé, ére kiccú goillé bam façibó. Arkanor zobinot aiccé dé, asé dé híin edde moribar age moot aiccé. Masalan, fottí farar mazé dui zon, fañs zon, 10 zon, dui gór, fañs gór, 10 gór, héndilla honó uggúa guñça hándan, zindi bosór matá di uçí no fare, bútor goríyore atikká íte Mogor tabbe boniyore Mog hókumotor fóti mili farar mazé íte donci feler. Añárar nosolor bútore, Rohingya koumor nosolor bútore endilla hodún asé. Ekzonoré nirúc goré dé cis yían bicí asé. Tóile doncer dé doncer bicí nuksan gorér. Rohingya koume cis yíanoré tuthule buzí no fare, azadir cis yíanoré. To añárar nosoloré dhaker buliyóre zodi honikiye zodi agor cé buzér dóile, yar hotá baiththá gorí félai, eddurór mazé rakí dir, ere bicí ói giyé hotá etalla, aró hóbor tái giyé. Yián tulót añí abbar hoi zaiyum diri, honó thaimot eri. Tóile manúic inor moot zolti ai giyé, bemoot mora. Zobinor mazé tabbe zin boinné in bemoot mora. Woktór age mora. Niccit. Gura fuain uddá só. Hoddúr musolman mari félai dóile hínor bodole tuáñra gura fuain marile uddá tension nai. Kiyá zar farar maincé te hoi fare hono hare hotokkon duk diye diyan. Yián behétor. Tók, yián ekkán gandá sira. Yar bade aijjar tarík loi, 11 Oktoboror tarík loi ere kessú Mog bagiye Oktoboror bóle 7 taríkka Selabai Kenarani ARSA Rohingya ókkol eriya, ARSA Rohingya thaimot zibá asé ibáye Mog duizonoré fensi di, Mog duizonoré dóijje, bac kaitté giyé dé, yián háli abbar hoódde, aijja doce doce hóbor dedde, duizon Mog. Te ere 10 taríkka de asé, toi Rakhain, mani Rakhain de asé, ítara ijjotolla hoódiri, Rakhain lana khain apoyong howa. Mog bagi ókkol, sabbung ókkol, Rakhain sabbung ókkol ziín asé, iíne zaiyóre saát de. Bañc kaçettó, bañc gas kaçiyóre háde duizon manúic iínoré Musolmanor temora ókkolé dóriyóre mariyóre giyói, ítara zaiyóre 10 taríkka zai saát de, ítara foñsi goli giyói, ítara sobut ókkol faiyé. Yián óilde Mog bagir riport. Yar bade zaiyóre kemp 2 lombor hóborot, kemp 14 de 13 din yiánor mazé eriya. Kemp 14 mazé Rasidongor Razar Bilor Mustak Ahmod, Mustak Ahmod. Ar uggwá bái Nurul Hok. Bafor nam Ismail. Toi beci duk diyóre dase maijje kemot. Guli maijje, uggwá odot mori giyé, ar uggwá faran zar zar. Añárar bútore uggwá khatarnak hárap koumor part asé. To furari furari tala to zagói. Khatarnak hárap koum uggwá asé. Ibá óilde furan dahait. Toi tara maijje. Hodún bála manúic. Bála manúic hoódde. Bála manúic de yián bála ham goillé buzá za. Hodún bála manúic, tarare dase. Ói báiyore guli mariyóre. Ebbái odot mori giyói. Ar ebbái dase faran zar zar, óite fare mori né asé né Allaye zane. Taralla dua goriba. Toi tarar fisotte zara asé, koum hísabe kessú tuáñra modot goriba. Koum hísabe faro de héndilla. Kiyá añárar bútore zotto hóraf héndilla ciz uggúa roiyé, héndilla giya, hoóde Pakistani dramar mazé hoóde, uggúa drama gura mikká eriya, guri mikká militta. Uggúa maincé fusár gorédde hoóde bafore ki hoó Inglicot? Hoóde bafore father, maare hoóde mother, sasare ki hoó en hoilé hoóde chadar, sasare bóle sador en hoó. Ite cíkai didde hoóde no, sasare hoóde uncle, uncle. Ótfai ne? Toi sasar beçi sasi óile, sasire ki hoó en hoóde óile hoóde aunty na. Sasire Inglicor mazé aunty en hoó balla, itarar hoó hísabe hoóde ki hoó? Auntyre, auntyr zagar mazé aunty niyar en hoó. Kiyá sasi en hoóde híin ó góror uggúa doñr keñça. Híin ó dui tin bái ek górot táile hítarattú hodún aunty niyar de asé, uore táke, sensor kúla táke, hone ki hoór, hone ki hoór, dóre de eriba cóbaka, network. Ibáre ki hoór hoóde aunty niyar. Toi sasir fua óile hoóde antivirus. Pakistani hotá, antivirus. Antittí antivirus neille dua. Antir fua óile antivirus. Te ibá añárar sasato bái foila cúrur mazé. Honnúa? Añárar furan dahait zibá asé. Accá, ene. Ibá óilde sasato bái. Hoilé ítarar fuain cuain óile, ítarar zodi sasato báiyor sasar bou óile, aunty niyar, ítarattú sensor asé. Ítarattú fuain cuain óiye de óile ín antivirus. Ín óilde Rohingya koumor antivirus. Ótfai ene? Antivirus ókkol. Ínor zoriya cánti bála maincé ham ín nogoré. Tuáñrattú bútottu uggúa zodi hono part uçíyore zodi hondilla nosol hótom karwai zodi gorí faro de óile hísab asé, warna íba hótom óite muckil óibo. Kiyá? Féñza féñzat zaiyóre uzu goi de. Féñza féñzat zaiyóre uzu goi de. Áñti buru óile udda, áñti zodi mori zagói, moribar ottu óile hái loi no faille, tíbaye datore hémmikka goríyore more. Izzot sine dewa. Dat tat fori gele keén goribo? Hóde meçi hoóñr dile mori zaigói. Ítarattú 70, 80 bosór, 100 bosór furar gái de, ítarattú dato no forer, ítarar moto no or. Dato no forer, moto no or. Accá, ene. Tetalla endilla antivirus ókkol, sador ókkol, antenar ókkol, iín táile tuáñrar azadilla muckil asé. Tetalla azadi hoódde cis yíanore keéngorí loiba de, híanor foti hoóidde bor gas, doñr gas falile gura gas kaçi fela foré báiyain. No kaço. Añára zobinor mazé dán lagai, kér kaçi félai. Zobinor mazé dán lagai, añára zobinor mazé oinno kissú fuçito nodi, firitta fata do. Kissú fuçito nodi. Kiyá? Sirif bol dánot tula de. Oinno kissú añárare faida no der, sirif dáne der de. Etalla añárattú zibáye faida der, íbare izzot goró, híbare iye tuáñra giya goró, support goró, oinno ginore zobinor kér zen haçiyóre, uñth guri di diyóre, tina ol diyóre, fosai félo, inore fosai féla foribo. Antivirus ókkol. Warna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñra zodi dekíle, fúnile, mane kiyóre, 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 kiyóre fargai diyo, zuitolla. Rasta nai ar.